Hello everyone, hinkhe norokno ang Agartala thangwi kisa manwi paimani norok bai share khaina hinwi o vlog khaikha. Oro khe chwng puila nokni thangwi tongo. Actually ani husband khe exam rina thangjak do, bo saimaya ang phai tongmani ta Agartala o. Bo NET exam rina thangkha. Bo to phung aisiri siri no tukui musui mai chai thangkha, hinkhe ang bo suddenly no mane ani mind o thought phai ta je kisa thang hai kheno manwi rok paitwi shopping rok khaitwi hinkhe sweaters cheraini bo paitwi hinkhe mama no bo kaisa ang gift rina hinwi thango ta. Borok kwthar laikha, lai tabuk Agartala sopaikha ta. Omo wngkha Savitri Cooperative Jewellery do, oro video ma khaliya hinkhe ang tom phaikha norokno phunugwi maliya. Mama le. Chwng oro ri nai tolaiwi ko. Kaisa to ma paigra kha. Tei kaisa jaga ang oro Kajal Jewellers o kaisa hapkha, oroni bo manwi kaham kaham pura, hinkhe oro baksa paikha, hinkhe aro kaisa paikha ta, omo hai ta. Mama! Iko chwng paikha. Dukan bisingo ki allow kwrwi? Tabon dukan ni wngkha phunuk rwano. Mo Kajal Jewellers, oro ekdom kaham kaham wngkha tongo silver ni collection. Ha, gulab dukan habi kaham kaham. Abo original gulab ya? Ha, original no ta. Aha, original mangsi. Chagana. Mo ta se muitu mano ang. Agi wngkha phuru cha phaimani sikla tong phuru. Dada, dada, dada. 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 Aboni yagulo hor wngkha nogo kisa kiphilmani, mane tamo hor, tabuk to datino hor wng bwla he da. Mama bo khairok suka, lengjak suka mama bo. Nogo phaiya koi oro ma check khai tongo ta ang tom tom paikha ma bo thango hai phano aro ang tom paimani bo nukliya ta chwng jani jani shopping khlaima bagwi ta. Abo anchi. Rupani. Amo. Naidi ka. Oi, oi. Bokhorok kirik na. Don, try khaina le. Khaide, chumui nai di ma to, abo saka on chumui di. Rudra की जादुई दुनिया देखने के लिए टाटा play Malayalam को सब्सक्राइब कीजिए। बस 08066982449 पर एक मिस्ड कॉल दीजिए। Kisa cotton tu. Rudra की जादुई दुनिया देखने के लिए Mukhang khulugwi. Malayalam को सब्सक्राइब कीजिए। बस 08066982449 पर एक मिस्ड कॉल दीजिए। Oh, yan na sila, mama. Rudra की जादुई दुनिया देखने के लिए Mama. Ali, oh my God. Cutie pie, chuma cutie pie. Babuli. Yak tuk lok khate. Lengsuka ekdom. Nang lengja nang sai mano, nung to phung simi thangmani. Thank you. Lengkhana. Habura thu, habura thu. So much. Abo habai khe chang to jaman maso. Mui to mankha. Chwng tabuk gut rok song tongo ta. Bobani. Mui to no gana kaki song ri phaikha. Agoi mai. Mui khon gut rok khaina. Mui bobani mui. Go mora. Ei chamus gana ani ta. Tini le manwi rok share khaliya khana phunuk sini ang tam tam paikha. Thuna mung ta papar mai sai thuma chao. Oibo. Tabuk norokno ang phunugwi tongo, ang ya mane bachai phunugwi tongo ta eko naidi do. Omo ang tam tam paikha. Ang uansuk tongmani actually gold paina hinwi hai phano ano budget ekdom kom. Khe uansukha ani iyaro kisa kaham bai no chengani hinwi aboni bagwi rupani kisa jewellery paikha ta oro. Mamani mathiya chikon chikon paikha, khe ani bagwi pola paikha. Ang norokno kaham khe phunukgani do, basi oro phapat naina bagwi haino khulukmani tabo. Kotor chikon khaijani jata. Kotor chikon khaijani. Naithok kabla yong numa ba. Maka heleng heleng ta. Kotor khaijani masa hilik. Mani no jang ya. Naithoka. Ini hoka. Tatang ma tatang. Packet chiki jik thaka abo. Miya khuluk phuru. Hinkhe morok bo kisa paikha ang, ani husband bai bino dati paidi, dati paidi, leru leru ma hin tongo, tei phapat se paima hai sio. Kono showroom kaham rogo, shopping mall rogo kaham khe ma habliya. Gana gini jema man phatsa paitokha. Mokha. Omo khe tolani la. Oh, suit. Suit. Omo nokha nokha. Bo ba ang bo kanman ble. Mano? Kande. Sila bwrwi nai aro swijak kwrwi ble. Ah, bono kande. Ini mon kan thana. Kande. Bono kan thana kube. Ini ma bo tum thangma nang. Mokha tamo. Ang kan photo jak liya. Thangwi si magana hai. Gari bhara ta abono. Hakchala thangtwi de. Hingke bus chwng oro kisa kombol rok nai tonglaima norok bai share khaikha kisa. Paithak jora video naidi, ang norokno price rok akorok jotono share khaino, ang rupani manwi paimani abo bwswk nakha do, skip ta khaidi. Bwkha logwi ani video no nai tongdi. Hinkhe oro ma song mui masing sai tonglai to baba bai. Ang kho chawani hinwi, andro chariwani hinwi. Khe ani mama bo ani loge loge haino yang kok sai tongo phatar phatar. Voice record khaimani. Ani husband ni komola pai tongmani abono no share khai tongo. Hinkhe aro kisa ma awan khaimani omo bo ang tabuk chakha. Eko omo chawya khe tabuk norok bai ang share khaisinai do naitongdi. Eko omo wngkha mamani bagwi ang mathiya paimani rupani, omoni ang gram actually tongo do haiphano ang check khaijakliya. Omoni price hwnkhe 1900 do, 1990 something ta mamani mathiya khe, hwnkhe omo khe ani, omo khe norok gram nugwi tongkha na. Hwnkhe omoni design kaham kaham o khe Savitri Gold Plated Jewellery o paio ta ang. Omo ek jora no tei baki bara khe Kajal Jewellers. Omoni price khe 19, o 1600 se do. Hwnkhe omo khe Mangalsutra rupani. Omo o khe Kajal Jewellers o paio. Mongni aro kaham kaham rupani collection tongo, norok bo hamjak khe naharwi mano. Mo full no rupa, just stone simi se haino fake ta. Hingke moni price hingke 3300 something. Hingke amswkno, bye bye.